Lihubo number 91. Lo lohlala ekusithekeni kulwesetu kwako konke ukhosele ekhwapheni laSomandla. Angasho kuSimakadze athi, Wena usiphephelo sami nenqaba yami, unguNkulunkulu wami lengetsembele kuye. Nguye-ke Simakadze lotakwephula elugibeni lwebacuphi, akuvikele nasetifeni letitsatselwanako. Uyawusibekela ngetimphiko takhe, uphephe ngephansi kwemaphiko akhe. Kwetsembe, kwetsembeka kwakhe kulihawu lekukuvikela. Awudzingi kwesaba tingoti tasebusuku nemicibisholo lentjuza emini, nengoti lenkhulu levumbuka ebumnyameni, namashayaqotfule wesifo lobhubhisako emini. Labatinkhulungwane bangawa eceleni kwakho, nalabatinkhulungwane letilishumi bawele ngasesandleni sakho sekudla, kodvwa wena usale usale ungenamyocu. Uyawuba uyawubuka nje kuphela ngemehlo akho ubone kujeziswa kwalababi. Ngobe wena Simakadze umente wa ngobe wena Simakadze umente waba siphephelo semphilo yakho, siphephelo sakho. Losetikwako konkhe ume, umente incaba yakho. Ungeke wehlelwe ngemashwa, nesifo singeke sisondzele ekhaya lakho. Ngobe Nkulunkulu uyawuyala tingilozi takhe ngawe tikulondvolote kuhambeni kwakho konkhe. Tiyawutsatsa tikwetfwale ngetandla kuze lunyawo lwakho lungete lwakhutjwa etjeni. Uyawuhamba etikwemabhubesi netinyoka, ugcobagcobe etikwemawundlu emabhubesi kanye nasetikwetinyoka. Nkulunkulu yena utsi, Njengobe naku ubambelele kimi ngelutsandvo, ngitamephula ngimbeke endzaweni lephakeme, ngimvikele ngoba alati libito lami. Uyawungibita, ngiphendvule, ngibe naye ekuhluphekeni, ngimuphe kuphepha nekuhlonipheka. Ngiyawumesutsisa ngebudze bemalanga akhe, ngimkhombise emandla ensindziso yami. Makadvunyiswe uYise neNdvodzana kanye naMoya loNgcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundvo sekucala sibhalwe encwadzini eTestamenteni lelidzala encwadzini ya-Ezra sehluko sesikhombisa kusukela evesini lekucala iyawugcina evesini leshumi sihlabele phambili siye esahlukweni siye eh, esahlukweni seshumi nakunye kusukela evesini lekucala siyawugcina evesini lemashumi namabili Ezra chapter 7 from verse 1 to 10 and chapter 11 up until verse 26. Emva kwaloko, ngesikhatsi sekubusa kwa-Athazekezeki inkhosi yasePheresiya, Ezra umsa waSereya, umsa wa-Azariya, umsa waHilikiya, umsa waShalumi, umsa waSadoki, umsa wa-Ahitubi, umsa wa-Amariya, umsa wa-Azariya, umsa wa-Merayothi, umsa waZerahiya, umsa wa-Uzi, umsa waBhuki, umsa wa-Abishuwa, umsa waFinehasi, umsa wa-Eleyazare, umsa wa-Aroni. Umpristi lomkhulu Ezra wefika aphuma eBhabhulona. Ezra abeyingcweti kutemtsetfo waMosi lowawumiswe nguSimakadze, Nkulunkulu wema-Israyeli. Inkhosi yayimnike konkhe labekucelile ngobe sandla saSimakadze Nkulunkulu wakhe sasitikwakhe. Labanye bema-Israyeli ngisho nebaphristi nemaLevi nebahlabeli nebahlabeli nabomahlalesangweni netisebenti tasethempelini nabo beta eJerusalema ngemnyaka wesikhombisa wekubusa kwa-Athazekesi inkosi. Ezra wefika eJerusalema ngenyanga yesihlanu ngemnyaka wesikhombisa wekubusa kwenkhosi. Luhambo lwakhe lwesuka eBhabhilona abelucale ngelilanga lekucala enyangeni yekucala eJerusalema, wefika ngelilanga lekucala enyangeni yesihlanu, ngobe sandla lesihle saNkulunkulu sasitekwakhe. Ngobe Ezra abetinikele kuhlolisisa nekwenta lokungumtsetfo waSimakadze kanye nekufundzisa ema-Israyeli timiso nemiyalo yawo. Leli lihumusho lencwadzi leyabhalwa yinkhosi Athazekesi ayibhalela Ezra labengumphristi futsi ayingcweti kutemtsetfo. Indvodza leyayifundzile itati kahle tintfo letaticondzene nemiyalo netimiso taSimakadze nga-Israyeli. Iphuma ku-Athazekesi inkhosi yemakhosi. Iya ku-Ezra umphristi nemfundzisi wemtsetfo waNkulunkulu losezulwini. Ngiyakubingelela. Ngikhipha simiso kutsi nome ngubani um-Israyeli lolapha embusweni wami, ngisho nebaphristi nemaLevi labafisa kuya eJerusalema, bangahamba kanye nawe. Wena utfunyelwe yinkhosi ikanye nebeluleki bayo labasikhombisa kutsi uyekuhlolisisa kahle ngelive lakaJuda kanye nangeJerusalema macondzana nemtsetfo waNkulunkulu wakho losesandleni sakho. Ngetulu kwaloko kufanele uhambe nelisiliva neligolide lekunikelwe ngenhlitiyo lemhlophe yinkhosi kanye nebeluleki bayo kuNkulunkulu wema-Israyeli lohlala eJerusalema. Uhambe nelisiliva neligolide yonkhe longayitfola eveni laseBhabhilona kanye neminikelo yesihle yebantfu nebaphristi labayinikela labayinikelela lithempeli laNkulunkulu wabo wabo eJerusalema. Yinko ngako lemali kufanele utsenge tinkunzi netihhanca nemazinyane lamadvuna etimvu, utsenge neminikelo yalokutinhlavu neminikelo. yetinatfo uyinikelele elatini lelithempeli laNkulunkulu wakho eJerusalema. Wena nabomnakenu emaJuda ningenta ningenta loko lenikubona kukuhle ngalelisiliva neligolide lesele kuye ngekwentsandvo yalo yaloNkulunkulu wenu. Ubotetfula kuNkulunkulu waseJerusalema tonkhe letimpahla letibekwe etandleni takho kutsi tisetjentiswe enkonzweni yekukhonta ethempelini laNkulunkulu wakho. Konkhe lokunye lokudzingako lokucondzene nelithempeli laNkulunkulu wakho longakhona kutsi ube nako ungakutfola endlini yengcebo yenkhosi. Mine Nkhosi Athazekesi ngikhipha umtsetfo locondzisi locondziswe kubo bonkhe bosikhwama labange labangasentshonalanga nemfula iYufrathe kutsi banike Ezra umphristi longumfundzisi wemtsetfo waNkulunkulu konkhe lakucela kimi. Kufanele kwentiwe ngesineke, ngesineke sonkhe, kuze kuyofika kumakhilogremu langaba ngu-3400 esiliva nemakhilogremu langaba ngu-10000 akolo nemalitha langaba ngu-2000 eliwayini nemalitha langaba ngu-2000 emafutsa emncumo kanye nalo lonke luswayi loludzingekile. Konke lokufunwe nguNkulunkulu wasezulwini akwentiwe ngenkhutsalo, kwentelwe lithempeli laNkulunkulu wasezulwini. Kufanele ngani kutsi lulaka luvutsele umbuso nemadvodzana enkhosi? Kufanele, kufanele nati futsi kutsi aninawo emandla ekutsatsa imitsetfo netetfulo kunome ngubani webaphristi nemaLevi nebahlabeli nabomahlalesangweni netisebenti tasethempelini nome ngangubani losebentako endlini yaNkulunkulu. Wena Ezra, ngenhlakanipho yakho lonikwe yona nguNkulunkulu wakho, beka bomantji nebehluleli kutsi batewuhola behlulele bonkhe labo bantfu labangena labangasentshonalanga nemfula iYufrathe labayi labayi labayatiko imitsetfo yaNkulunkulu wakho. Nine kufanele nibafundzise bonke labo labangayati. Lowo longawuhloniphi umtsetfo waNkulunkulu kanye nemtsetfo wenkhosi kufanele ajeziswe ngekutsi abulawe nome adzingiswe nome adliwe adliwe konke adliwe konke lanako nome afakwe ejele. Siphela lapho sifundo sekucala. Sifundvo sesibili sibhalwe eTestamenteni lelisha ngekwencwadi yesambulo seshumi nakune kusukela evesini lekucala kuyawugcina evesini leli 13. Revelations chapter 14 from verse 1 to verse 13. Ngathi ngiyabuka ngabona liwundlu entsabeni yaseSiyoni lime nebantfu labangu-144,000 babe babenelibito lalo neleyise libhalwe emabunti abo. Ngeva livi liphuma ezulwini lelavakala lifanana nemabhudlo emanti, lifanana nekudvuma lokukhulu, nelivi lalifanana nekuhlabela kwetingitali tishaya bashayi bato. Labantfu lababenelibito leliwundlu neleyise ebunti labo emabunti abo basukuma bahlabela ingoma lensha embikwesihlalo sebukhosi nasembikwetidalwa letine nasembikwemalunga kute kute lomunye labengahlale kute lomunye labengahle abe nemandla ekufundza lengoma ngaphandle kwabo kuphela labehlengiwe emhlabeni labeba labebe-144,000 laba bangemadvodza langazange asatingcolise ngalabasikati bamsulwa ngibo laba labalandzela liwundlu nome nome kukuphi lapho liya khona kubo bonke bantfu ngibo labebehlengiwe balibo balulibo lwaNkulunkulu nelweliwundlu akuzange sekutholakale emanga emlonyeni yabo abanasici ngase ngibona lenye ingilozi indiza emkhathini esibhakabhakeni iphethe livangeli lelinguna phakadze lekushunyayelwa kulabo labahlala emhlabeni etiveni tonkhe nasemindenini yonkhe nasetilimini tonkhe nakubantfu bonkhe yakhuluma ngelivi lelikhulu yatsi Yesabani uNkulunkulu nimnike ludvumo ngobe sikhatsi sekwehlulela kwakhe sesifikile. Mkhonteni yena lowo lowenta lizulu nemhlaba nelwandle nemitfombo yemanti. Ingilozi yesibili yalandzela yatsi, Iwile, iwile iBhabhilona lenkhulu, leyenta tonkhe tive tinatse liwayini lebugwadla bayo. Kwalandzela ingilozi yesitsatfu yakhuluma ngelivi lelikhulu yatsi, Nakukhona lokhonta silo nemfanekiso waso, emukele neluphawu lwaso ebunti lakhe nasesandleni sakhe, uyawunatsa liwayini lentfukutselo yaNkulunkulu lelinekuphelela kwemandla alo latselwa endzebeni yelulaka lwakhe. Uyawuhlushwa aviswe buhlungu ngemlilo nangesibabule embikwetingilozi letingcwele nasembikweliwundlu. Intfutfu yenhlupheko, intfutfu yekuhlupheka kwabo yenyuka kuze kube nini nanini. Abanako kuphumula imini nebusuku labo labakhonta silo nemfanekiso waso. Nome nome ngangubani lowemukela luphawu lwelibito laso. Loku lokubita loku kubita kucinisela kwalabangcwele labo labagcina imiyalo yaNkulunkulu nekukholwa nguJesu. Ngase ngiva live ezulwini lithi bhala naku Babusisiwe labafile bafela eNkosini kusukela kulesikhatsi. Moya waphendvula watsi, Babusisiwe ngempela, bayawuphumula ekusebenteni kwabo kamatima, ngobe tento tabo tiyabalandzela. Siphela lapho sifundo sesibili. Babe siyabonga namhla ekuseni uNkulunkulu wethembekile. Ngempela uNkulunkulu losimakafukile angajiki mafunga angajiki Nkosi. Siyeva uNkulunkulu kule hubo lakho Nkosi ukuthi wena Nkosi labatinkulungwane bangawa labatinkulungwane tishumbawe ngesekudla sethu. Konje Nkosi you'll rebuke the hand of the devourer Asikho sifo lesingumashabhuqi noma amacothula Nkosi lesiyawusidestroya Nkosi. Mase under your wings my God and my yes, Father. Babe Nkosi ngempela phase timphiko takho Nkosi. uNkulunkulu wethembekile under the shade of your wings my God and my Father. Uyawala nathi Nkosi. Babe sifundzise timiso takho uNkulunkulu. Usifundzise uNkulunkulu imithetho yakho nemiyalo namhla ekuseni babe longcwele Nkosi. Njengoba uNkulunkulu Ezra uNkulunkulu inceke yakho uNkulunkulu yayinikwe emagunya Nkosi ukuthi Nkosi ime iqinisekiseke uNkulunkulu ukuthi bayawugcina umthetho wakho uNkulunkulu. Babe siyathoba namhla ekuseni Nkosi. Sithoba uNkulunkulu phase livu lakho Nkosi lihlala njalo uNkulunkulu izivuselele imihla nemalanga Nkosi. Babe uNkulunkulu kukhulu ke nako lokubhalwe kulo mbhalo wesambulo Nkosi. Babe lo thembekile sambulele Nkosi usivule Nkosi emehla kamoya Nkosi netingcondo Nkosi tekuconza Nkosi. Babe lonemandla siphe amandla uNkulunkulu wethembekile kuhamba uNkulunkulu kule ndlela Nkosi. Ngikukulangatelela nangentshisekelo uNkulunkulu mihla nemalanga babe lwethembekile. Siyahluleka ngekwethu Nkosi. Siyehluleka uNkulunkulu ngemandla ethu Nkosi. Sikhulekela umusa wakho Nkosi. Sikhulekela umusa wakho uNkulunkulu longatholakali Nkosi mhlawumbe ngekuthi thina uNkulunkulu sinikele kakhulu noma sikhiphe ishumi kweshumi lokunganani Nkosi. Konje lithambo lomusa wakho Nkosi sikhulekela lona Nkosi. Asikhoni Nkosi ngekwethu asikwati kuhamba ngekwethu konje uNkulunkulu simihlatshelo lephilako yakho Nkosi. Sifundzise Nkosi tindlela takho Nkosi. Silondvolote usilondze Nkosi usicophe ensenzeni yesandla sakho Nkosi. Babe lwethembekile ngicela Nkosi ukuthi ube ngumpheme wethu Nkosi. Ube lidvala lethu Nkosi kusibika konke kuwe Nkosi sida sinjena uNkulunkulu ngaye ngekuthi Nkosi sihlakaniphile sitofuna kuhlakanipha lokungetulu Nkosi kuhlakanipha kwasezulwini lokuhlula konke kuhlakanipha kwasemhlabeni babe lwethembekile babe sibonga Nkosi leli altara losibekele lona Nkosi maningi ama-altara Nkosi emhlabeni konje lelakho lelivuthako lase-Anglican eSt Albans Nkosi Uyababateka ngalo Nkosi wasibekela Archbishop wase Southern Africa Thabo Makgoba Nkosi. Uyababateka Nkosi nganathara livuthako Nkosi wathi uNkulunkulu Bishop Evan laseSwatini Dlamini diocese lakhe Nkosi makahlale njalo alengamele Nkosi lelibandla lasesheshi Nkosi eveni lakaNgwane babe lwethembekile. Babe Nkosi uyababateka Nkosi ngemsalo sentele wona uNkulunkulu lelethu parish lasemhlosheni Nkosi. Wasibekela Reverend Zungu Nkosi wathi uNkulunkulu akabe ngumelusi Nkosi sibantwana bakho. Uyababateka mnini mandla wonke losibekela umfana inkosi umshumayeli babedlamini My God and my Father wasibekela elordship inkosikazi emalangeni Nkosi umshumayeli Nkosi ukuthi akabe ngumelusi Nkosi kithi thina timvu Nkosi tendlelo takho Nkosi babe sitofuna umusa sitawufuna Nkosi kucondziswa nguwe Nkosi sifundzise kuhamba Nkosi uNkulunkulu usihole Nkosi ensambeni yakho namhla ekuseni uyababateka Nkosi ngoba uNkulunkulu usibekela ingwenyama elivele emaswati Nkosi asiwona umhlambi kazelusile uNkulunkulu sinengwenyama sinenkosi emsadi wesithathu Nkosi nendlovukazi isigodlo sonke Nkosi bobabedikhulu Nkosi eningizimu enyakatho entshonalanga empumalanga Nkosi sinebuholi eveni lakangwane Nkosi inkosi yemakhosi wasibekela bukhosi my God and my Father sakakhethi Nkosi kutilawula Nkosi sakakhethi khethi Nkosi kuhamba Nkosi sinatha lwayini lebugwadla laseBhabhilona babe Nkosi somele wena Nkosi usinkwa sekuphila babe lonemandla nali liphalamende lelivela kangwane nambo mjaka Nkosi nqaba yethu my God and my Father namfuna nkulu babe lethembekile Excellency Russell Dlamini mphathe ngemusa Nkosi ngegama likaJesu nelicabinet lakhe mikhaliyandelimande ngegama likaJesu baba siyabonga ngebulungisa eveni lakangwane nayi judiciary led by Chief Justice Bheki Maphalala phathe ngemusa Nkosi Ezra wanikwe amagunya wathi utawubeka bomantshi utawubeka Nkosi abatakubenta ukuthi kugcinwe umthetho wakho babe lonemandla nawo lamajaji nabo labo magistrate bondaba zabantu babe banikwa nguwe Nkosi emagunya babe akusuki nje kithi akusuki nje uNkulunkulu emlonyeni wethu thina emaSwati siNkulunkulu onemandla sikhethwe nguwe Nkosi sibe ihlanga lolikhethiwe oh my God and my Father we are the of the royal priesthood my God my God and my Father baphathe ngemusa babe bata execute Nkosi ema-duties abo Nkosi phakamisa umjeko live lakangwane Nkosi siyakhuleka Nkosi banqanze uNkulunkulu Nkosi labo sathane uNkulunkulu laba nemimoya yamadimoni lefuna Nkosi ukuthi uNkulunkulu imelane Nkosi nekuthula kuleli live siyala Nkosi sithi singama citizens We are the citizens of the kingdom of God. We are the citizens of the kingdom of Eswatini. But as he decree and declare, you rebuke the hand of the devourer, my God. My God and my Father, uvula emathuba emsebenti kulabangakaqashwa Nkosi, labo labaqashiwe Nkosi, utawukhavarisha ema-finances abo Nkosi, iphele indzaba yokuthi baholile bangaboni ukuthi imali shonaphi Nkosi. Lonke hlobo lemimoya ledle ema-finances abo Nkosi, siyalinqanza Nkosi, siyarebuke Nkosi nga-Psalms 91 babe lesimfunze namuhla. Babe lonemandla ukuphila Nkosi. Manxeba wakho Nkosi amayeza kithi Nkosi. Siphilise with the stripes of Jesus kulabagulako emakhaya Nkosi kulena ndzawo Nkosi enkundleni tekuxhumana babe lonemandla bahambele babe lothembekile emigwaqweni Nkosi ngalamanxeba nangengati yaJesu Nkosi babe loNkulunkulu konke lokwavela ngawe Nkosi Father Nkulunkulu God the Father babe lothembekile God the Son Moya loNgcwele Spirit of the Living God ngamandla nangengati yaJesu sihambele kulena ndzawo somelele live lakho Nkosi iyawulandzela nayisession Nkosi umfana wakho Nkosi ukhuluma Nkosi ngetimfihlo tasezulwini mbiyele Nkosi sivule indlebe takamoya Nkosi sekatawukhuluma sekatawushumayela live lakho sikhulekela moya longcwele wakho Nkosi kuthi sinxusele Nkosi nayo imikhuleko yethu Nkosi Oh, Nkosi. uyababateka Nkosi Yes, Jesus. ngelihle igama likaJesu amen. Amen. Praise God, praise God, praise God, praise God, praise God, praise God. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu.